Sa mga pangenot na bareta, kadagatang sakop kan Milagros Masbate mantinidong positibo sa red tide. Lampas kabangang milyon piso na kantidad nin illegal na droga. Na-recover sa operasyon sa Camarines Norte. Duwang magkasuway na kasulo na itala sa Albay asin Sorsogon. Ako Bicol Party List binisita na pat na IP community sa syudad nin Iriga. Asin bistuhuntaan Bicolano Leaf Artist na pighahangaan online. Maray na hapon, Lunes, Marso 13, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Uragon Legazpi. Kadagatang sakop kan Milagros Masbate mantinidong positibo sa red tide. Before nagpatani dapit sa pagkonsumo kan mga produktong dagat gikan sa nasabing probinsya. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Mantinidong positibo sa paralytic shellfish poisoning o red tide toxin ang kadagatan na sakop kan Milagros Masbate. Ini ang pinagkumpirmar ni Bicol Regional Director Ariel Pioquinto kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na resulta man kan laboratory examination na pigkondukta kan BFAR National Fisheries Laboratory. Last year pa yan until now. So dahil pa nagbabago itong status kang sa indang sa bulletin. So igwa kami ning regular na nagkakandak ning sampling sa area. So may procedure na ginagawa para ma-identify o ilalaboratory itong mga samples na nakukuha. And then nagpapaluwas ning shellfish bulletin ang samuyang opisina sa Manila para ma-declare kung negative or positive itong sa lugar. Huli kay ini, padagos man ang pinagigibong espuersos kan ahensya nga ni maidukaran asin maimpormaran ang publiko dapit sa peligro kan red tide toxin. Katakod kay ini, maigot ba na pinagbabawal ang pagkakan, pagbakal, asin pagpabakal kan mga shellfish na hali sa kadagatan kan Milagros. Dugang pa ni Pioquinto, daiman pinagbabawal ang pagkaunin sira, alagad kay puhan ining linigan asin ugasan nin maray. Ngunyan kasi apat na lang, part kang Surigao del Sur, itong napod na Lianga Bay, tapos tigdi sa may part kang Bisaya sa Tagbilaran, tapos tigdi sa may Mindanao sa Zamboanga. So the rest, itong areas kay itong dati na may mga red tide is mayo na po ngunyan. But still, ang Masbate kay ribahan pamanggiray duman sa apat na igwaning red tide. Mantinido naman na salbado sa red tide toxin ang Costales na sakop kan Mandaon Masbate asin Sorsogon Bay, asin Wag Lagoon sa Matnog Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Target sa operasyon kontra droga sa Camarines Norte arestado. Lampas kabangang milyon pisong kantidad nin illegal na droga. Nakumpiskar. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Daina nakanigar ang duwang tulak ning droga sa barangay Luklukan, Sorosay, Panganiban, Camarines Norte. Matapos na magpositibo ang pigkondusir na bypass operation, kang pinagsarong pera sa Kang Jose Panganiban Municipal Police Station sa pangingenot ni Police Major Ace Flores, Camarines Norte Police Intervention Unit, asin sa koordinasyon kang PDEA Bicol, pasado alas 11 ning aga kan Sabado, Marso 11. Nakumpiskar sa posisyon kan duwang sospek ang tulong dakulang plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu. Sarong medium size plastic sachet na may laog man na pigtutubudang shabu. Sarong sadit na plastic sachet laog man ang pigtutubudang shabu. Asin sarong papel na may laog na tulong medium plastic sachet, laog man ang pigtutubudang shabu. Pigkakarkulong abuto na 75 gramo ang nakumpiskar na illegal na droga na may street value na 510,000 pesos. Hindi po basta-basta ito. Hindi po ito kaya ng mga maliitan na transaksyon. Talagang malakihan po ito kasi napansin naman po natin na halos lampas kalahating milyon po yung amount ng mga nakuha po sa kanila na droga. At ito pong mga drug
bypass po natin na kung saan yung mga items po na ito according po sa information ni galing ng Metro Manila. Apwera sa droga, nakumpiskar man kang otoridad ang 14,000 pesos na budel money, asin sarong pidaso ning 1,000 peso bill. Pigkukonsiderar man na high value individual sa nasambit na lugar ang duwang sospek. Ito pong dalawang base din sa information na nakalat po namin, nakapag-asawa lang po ito dito sa Barangay Luklukan na Sur. Kung saan itong isa po ay Muslim at isa po ay ang dating residente niya po ay sa Pasakaw, Camarines Sur. Kung saan dito po nakapag-asawa o na may kalingking po dito at dito na po sila na nagkaroon ng mga transaksyon sa area po ng Luklukan Sur. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang duwang sospek na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Ako Bicol Party List, binisitaan apat na IP community sa syudad nin Iriga. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Rutang Camarines Sur ang tabang komunidad program kanako Bicol Party List kanakaaging weekend. Destinasyon ang syudad din Iriga para bisitahon ang indigenous people o IPs community sa syudad. Katuwang man sa proyekto ang KBP Camarines Sur Chapter, Department of Health, Children International asin lokal na gobyerno kan Iriga. Sigun sa alkalde kan syudad, dakulang bagay na nabibisita ang mga tribo sa indang syudad, kaya naman labi ng gadan sa iyang pasasalamat sa gabos na parte kan aktibidad. With our mantra or slogan na Edama Tagak, Edama Watak, ibig sabihin no one shall be left behind, we are giving focus on the indigenous people because they are the most underprivileged and most vulnerable sector of the society. Apat na tribo ang binisita kan grupo. Inian Uyanggo, Agta Tabangnon, Ilian, asin Inurugan tribe. Para sa inda, dakulang tabang ang mga siring na aktibidad maski kaya puro papaano na ipapaabot ninda sa mga nanunungdan an sa indang mga pangangaipo. Puon kadto hanggang ngunyan dai kami nalilingawan kan Ako Bicol kan gabos na ahensya kan gobyerno nagtatabang po sa mga kasaraditan lalo na po sa mga parimot po na IP yaon na po digdi sa kabukiran dai po kami nalilingawan na dumanan hilingon an kamugtakan mi tabangan matawanin benepisyo kan Ako Bicol Party List dahil kay ito pa po hanggang sa ngunyan nagsusuporta man po kami kan Ako Bicol. Apwera sa pagbisita, nagkaigwaman nin man lain-lain pang aktibidad, natawan man ang gabos nin mga hygiene kits. Maray for an NGO and the government to really collaborate on this very vulnerable and disadvantaged group of people, no, kasi like araw kaning area baga mahirap sa kanila mag-access ng arami ito ng services, so talagang marginalized, disadvantaged, so we have to take care of them. So sa hiling ko baka lamang no strategically ma-prioritize sinda. So kita po nagkasararo no nagtarabangan kita tanganing sum mga resources ta pagsararaon. And tawan tayo ng mga disadvantaged sector, aron kaning mga indigenous people. And base sa record, ini pong City of Iriga may pinakadakol na miyembros kang indigenous peoples. That's why we chose Iriga City and these 4 tribes tanganing maging recipient kaning pong mga hygiene kits na sa tuya pong i-distribute sa ngunyan na aldaw. Total na 1,915 na individual ang naging benepisyaryo kan programa. Promesa kan Ako Bicol Party List, mapadagos ang mga siring na mga proyekto para maabot asin matabangan gabus na Bicolano asin Pilipino. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Piling indigenous people sa Bakakay natawan ni nayuda kan lokal na PNP. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Sa ibong kang distansya asin alanga ang kang panahon, unpersonized kang Bakakay Municipal Police Station sa pangingenot ni Police Major Ervin Billen, dinisidiran ng gad na makaabot sa IP community kang Barangay San Pablo, Bakakay, Albay, Sabado, Marso 11. Apwera sa pananauning tsinelas, school supplies, groceries,
Bulong asin iba pa, pigtukdo umang kang kapulisan sa mga benepisyaryo, ang sa indang mga diretsyon urog na sa pag-ibitar sa krimen. Talagang challenging po na makaabot kita digdi sa barangay na ini. Kaya worth it man po kasi yung mga kaugmahan kang mga tao na iiling ta po. So saro po yan sa tigi-educate ta, lalong-lalo na po sa mga batas pang kababaihan, sa mga aki. Saro po yan sa tigi-educate ta sa inda. Tanganin dahil ta po, ang tigi-iwasan ta po sa mga problema kang about sa violence against women, violence against children, parehas po sa nangyari sa Barangay Panarayo na Naging katuwang man kang baka kay MPS ang JCI Legazpi, asin JCI Legazpi Dawani, kung sa inanauman ang duwang organisasyon ng mga bado, kawatan asin hygiene kits. Maging ano po sila, mapahalaga nila yung mga nabigay namin, tapos mapasaya po sila, especially yung mga bata, tapos yung mga kababaihan po kasi International Women's Month po ngayon. Saro sa mga benepisyaryo kang outreach program ang 13 anyos, asin grade 6 student na si Ray Bihabente, na labing pigpapasalamat ang sa iyang mga naresibi sa programa. Maraming salamat dahil ito pong school supply po. Marami po itong makatulong sa akin. Labi man ang pasasalamat ni Punong Barangay Antonio Begueras, asin kang representante kang IP community sa PNP, asin iba pang mga nagtarabang nga ni maging posible ang aktibidad. Naunan sa kuyang dakulaon na pasalamat, minsan nga ni ang lugar me, naon digdi sa bulod, naabot ninda, grabe ang pagsakripisyo ninda sa dagat, sa agihan, sa mga putwok, na sa kuyang nganing ang sa kuyang barangay na dakulong pa ang pangaipo para sa mobilisasyon kang mga habal-habal. Nagpapasalamat po ako sa Indo Gabos, sa Dainindo Pagbapawot na pagtao sa muya nin tabang. Bako lang po ngunyan, last year nagtaon na kamo, sa mga masunod pa. Kung may sarumandang hahagadon pa ang barangay, iyo ang makaagansinda ning malinig, asin ligtas na pagkukuhaan ng tubig. Saro kaya ni sa mga mayormente, asin haluin ng pigpo problema kan sa indang lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang magkasuway na kasulo na itala sa Albay asin Sorsogon, asin bistuhon ang tigahangaan na Bicolano Leaf Artist. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia!
Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Duwang magkasuhay na insidente nin kasulo na itala sa Albay asin Sorsogon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Pasado alas 10 ning banggi kang Biyernes Marso 10, kan magkaraba ang tindanay ni sa Barangay Maroroy Daraga Albay. Ang tagsa diring si Linda Eduarte Rian, labi ng gadang panghinayang. Istorya ni Nanay Linda. Kakasarado niya pa sa nakantindahan, pirang metro ang distansya sa sendang residensya. Kan makauli na, namati niya na sa pagsuriyaw kang mga nakahiling na nagkakaraba na ang sa iyang pagsadiring tindahan. Sigun sa iya, posibleng ang nakadukot na liver sa atop kan tindahan ang pigpuunan kang kasulo. Naman kaming maginibuhan, di na kaming ma-save na gamit. Gabos na gamit mi anion, lalo sa kusina. Mga haluyunon kong pigpundar, igo dyan kiref. Tapos, gabos. Dahil na, so mga gamit mi digdi sa balay mi, di na rami digdi sa tadigdi na nga ni, sabi ko digdi na kami nagkakaraon, digdi na gabos. Ini na talaga po ang source of income mi. Baad tabi, matabangan kami, makapuon. Huli man kang insidente, para mientras na daing supply ng kuryente ang 20 residensya digdi, maging sa Maroroy Elementary School asin Barangay Hall, apwera kaya sa pagkasulukan tindahan, nada may maging ang mga kable ng kuryente sa lugar. Dati pa po nangapudan na kami, may letters na kami, request sa APEC pa that time. May refilling na nakadukot na ang mga wiring sa kaharungan. So posibleng magkausa bagay hindi kasulo. So kung pwede man tabi paki-aksyonan kan Aleko at Aleko nangunyan. Nasulo man maging ang nakaparadang SUV. Alas 10:43 ning banggi kang ideklara ining fire out kang BFP na uminabot sa first alarm. Ang mga electrical wirings naton sa harong, sa mga establishment, kung sa iling naton na parang may problema na or luma na, ipailing na naton sa licensed electrician tapos sa mga electrical engineers. Maswerte man na mayong nakulugan sa pangyayari. Pigkakarkulong aabuto na 700,000 pesos ang naging danyos kang insidente. Sa presente, pigaaram pa kang BFP kung ano ang kausa kang kasulo. Poko mas o menos alas 7:52 kasubanggi Marso 12, kan masulo man ang sarong residensya sa Barangay Luneta, Barcelona, Sorsogon na pagsadirin ni Antonia Ebasco. Uminabot sa first alarm ang kasulo. Alas 9:30 ning banggi kang ideklara ining fire out. Maswerte man na mayong nakulugan sa insidente. All the way naman po kami nagpapaalala sa bilog na Barcelonano through fire truck visibility, nag-ano kami sa paging system, nagkakanta kami ng mga series of seminars, trainings. But yet, dyan pa rin po, nagkakasunog. Talagang part of life na siguro ang sunog. Kasi ang tao ay sobrang busy na kakalimutan na nila yung mga basic sa safety. Sa datos kang BFP Barcelona, ininang ikaduang kasulo na naitala nindangon niya na taon sa sendang lugar. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa kausa kang insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Fundraising activity para sa sarong Bicolano artist na tinamaan ng colon cancer ginibo sa syudad ng Legazpi kan nakaaging Biyernes. Yan sa istorya ni Carmelo Balya. Magagayo na obra, siring din mga tasa, rubber coasters, mouse pads, asin iba pa. Ini ang nagtaong kolor sa sarong banggi na aktibidad sa sarong kakanan sa syudad ng Legazpi. Ini ang God Save the Pew, sarong fundraising activity para sa Bicolano artist na si Piwi Matsa, na daipa sa na nahahaloy kan ma-diagnose nin colon cancer. Apwera sa manlain-lain na obra na pwedeng mabakal, may mga miyembro man ang grupo na nagdarakan sa indang personal na koleksyon, siring ni Fred na daraan koleksyon ng action figures. I came up with an idea na ibenta ko yung ibang collections ko and to help Kuya Piwi as well for his medications. So, yung 50% ng kita ko sa gaming to, i-donate ko sa kanya as a health support. And also, I just would like to pakilala din yung hobby na to sa 12 Bicolanos out there.
Nasa likod kan proyekto ang grupong Mayon Vinyl Society. Ug maan miyembro kan grupo na si Lily na dakol ng gad ang nagsuporta sa saindang aktibidad. Ang magugunong pondo mapapasiring sa pagpapabulong ni Piwi. Isang member namin na-diagnose na may colon cancer. So as a group, we want to help him. This is a fundraising activity para sa kanya. Ang partner ni Piwi na si DJ, labi man ang pasasalamat sa mga nagtabang marealisar ang aktibidad. Sabi niya, kanakaaging simana pa sana kan ma-diagnose si Piwi kan sa iyang colon cancer. Alagad imbis na pangluyahanin buot, mas lalo pang nagkusog ang saindang buot, huli man kan suporta hali sa mga padangat sa buhay. Ng fundraising for that, tapos na-operahan ako. That was 2 years ago. And we never knew that after 2 years, yung partner ko naman, who really took care of me before, hindi ko akalain na siya naman yung magkakaroon ng ganong problema. Tapos yun, we just recently found out last week na meron siyang colon cancer. So medyo, nabigla nga kami. So I really want to thank them. Ako Bicol Party List, sila yung nag-cover nung namin, yung medical expenses namin. So yun, I'm really appreciative sa ginawa nila. I really appreciate it much. Sa presente, padagos ang saindang paggibunin mga obra nga ni maipabakal asin dagos makasustinir sa pangangaipo sundo na magrahay si Piwi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Bicolano artist na nagagamit nin dahon para sa iyang mga obra, padagos na pighahangaan online. Bistuhon ta siya sa istorya ni Miriam Manalili. Ipigbida kang 23 anyos na si Jonathan Clasio Angeles, artist gikan Camarines Sur an sa iyang leaf art, tampok ang munisipyo kan Calabanga na nag-animan nin paghanga sa social media. Istorya niya, aki pa hilig niya na talaga ang pagpipinta asin pagdrawing. Taong 2019 kan mahiling niya sa YouTube ang leaf art. Binalo niya ang siring na klase nin arte hasta sa maging hasa na siya digdi. Mahilig po ako sa arts and bata pa lang po ako gumagawa ako ng iba't ibang arts, mga drawing, ganyan, mga doodles. And iba-iba po yung mga art style na ginagawa ko. Na-express ko po yung sarili ko sa paggawa ng leaf art. Saka po accessible lang yung gamit na kailangan para doon. Dahon lang po, tapos ang gamit ko po ngayon yung Dorco blade lang po. Swak sa siring daang obra ang dahon nin langka. 2 oras sundo 3 oras ang pagbilog niya kan sa iyang leaf art na nagbibenta niya poon 500 pesos. Pag hindi po distracted sa social media, kahit 2 hours lang po, kaya 3 hours, kaya na pong tapusin. Yung sa maliliit lang po na pieces. Pero yung ginawa ko po sa municipal, matagal po. Apwera sa munisipyo kan Calamba, na itampok man kan nakaaging bulan sa Calamba Museum ang iba niyang pang leaf art aro kan anime characters. Maging si dating Vice Presidente Leni Robredo, dai niya pinalampas. Sa langka po. Tapos, pinaplat ko muna po siya and then na-dry ng konti. Pag na-dry po, nag-sketch po ako dito nung reference ko na gagawin. And yun po, pagkatapos ikakat ko na po siya. Nakasali din ako sa mga organization na ng mga artists. Yung dulot po, especially dulot. Sila po yung nagpa-improve sa akin. 3rd year sa kursong Bachelor of Science in Automotive sa Central Bicol State University of Agriculture si Jonathan. Sigun sa iya, dakulang tabang sa iyang pag-eskwela ang sa iyang talento, nalabi niya man na ipagpapasalamat, asin huli ka ini, bukas man siya sa mga individual na mawot na makanood kan siring na klase nin arte. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Asiniyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!